Milline on tuleviku klassiruum? Klassiruum on enamike meie ja meie vanemate jaoks püsinud küllaltki muutumatuna. Õpetaja ees rääkimas ja ülesandeid jagamas, õpilased pingiridades kuulamas ja ülesandeid täitmas. On aga palju koole, kus klassiruumid on muudetud avatud õpiruumideks. Miks nad seda vajalikuks peavad ja milline on õpetaja töö sellises ruumis? Külastame kooli, mis on aastaid praktiseerinud avatud õpiruumi kasutamist. Tartu Hansa kool. Siin kasutatakse kuni 4 klassiga korraga suurt avatud õppeala pesadena. Iga pesa kujutab endast erinevat õpilastele mõeldud ülesannet. Õpilased liiguvad oma äranägemise järgi õppetundide ajal punktist punkti, tehes koostööd ka teiste õpilastega ja planeerides oma aega. Räägime õpetajatega, kes siin õppetööd läbi viivad. Mis on nende jaoks põhiliseks muutuseks ja miks nad seda teevad? Siin alal õpetamine on muutus õpetaja keskselt rohkem õppija keskseks. Meil on rohkem sellised suunajad ja täpselt. Ja väike sissejuhatusena minu poolt oleks siis selline, et eelmisel tunnil me õppisime jõgesid. On nii. Peab olema enda valmisoleku õpetajad, kes on valmis siin natukese valmis ennast muutma, sest nagu see on teistmoodi. No natuke ikka teistmoodi on. Peate nüüd mõnikalt tagasi hoidmas, et sa liiga palju sellel õpilasel ette ei ütleks seda, mida tegelikult peab tema ise avastama või ise leidma. Et see on nagu võib-olla isegi raske mõnikord, et tahame nagu kiiresti ära selgitada asja. Ettevalmistustöö on teine. Ettevalmistus nõuab esiteks kindlasti rühmatööd ja koostööd. Meie oma vahe ka õpetajate oma vahel. See on kindlasti väga suur oluline roll. Kui sa lähed tavalise tundi, siis siiski väga palju toimub ka spontaanselt või vaatad, kuidas klass reageerib. Aga siin peab ikkagi tund olema küllaltki põhjalikult läbi mõeldud. Mitte erinevate gruppide ja õpilaste jaoks, võib-olla erinevate, me juba teame, milliste õpilaste jaoks, kes on kiiremad, kes on huvilisemad, kes teevad natuke aeglasemalt. Et tegelikult ei tehta selles avatud ruumis mitte midagi sellist, mida me tavaliselt ei tee. Et lihtsalt on avatus ja kui me sinnamaal oleme nagu keskendunud sellele ruumsõnale, siis tegelikult me saime nagu sealt tuge, et see avatus on pigem mõtteviisi muutumine. Ja mõtteviis selleks, et õppimine ja õppimise protsess koolimajas muutuks, peab olema enne kõike muutunud õpetajate peas. Et lapsed saavad küll ennast ise organiseeritud ja tõesti praktika on meil selle osas kinnitust andnud. Et see väike hirm, mis meil oli, et kui meil on siin 100 last korraga, et kas me suudame neid niimoodi hallata, siis tegelikult see on kujunud või läinud nagu lihtsamalt. Et kindlasti oli päris alguses raske, aga ma arvan, et selle raskuse põhjus oli täiskasvanud ärevus. Õpilase vaatavinkest on kindlasti on erinev see, kuidas nad õppima peavad. Ta on rühmatööd. See on seda, et nad peavad harjuma koostöödselt koos teistega siis õppima. Et nad ei ole, need ei tee nagu individuaalselt, et nad vastutavad nagu rühmas oma õppimise eest. Ta peab ise valima, et millise ülesande ta kõige peab teeb. Ja ta peab suutma ka oma aega ise reguleerida, et saada kõigega ikkagi toime õigeks ajaks, siis kui vaja. Minu arust õpilased on juba päris kenasti harjunud. Suuri probleeme ei ole ja kõik kenasti töötavad. Just. Et kuna õpetajad mõtlevad ja arutavad oma vahel ka läbi need ülesanded, et milliseid on mõistlik neile anda, siis need ülesanded on ikkagi mitmekesised ja õpilastele huvitavad. Jah, tekib see vastutus õpilasele, et ta saab ise otsustada, ise vastutada, et millist tüüpi ülesanded ma nüüd lahendan, mida ma teen kõige esimesena. Ja seda arusaamine ka sellest, et kõik ei pruugigi jõuda ja see on ka normaalne, et ma kõik ei saa tehtud võib-olla selle ühe või kahe tunni lõpuks. Olulisel kohal on see koostöö just, et kui üks õpilane ei oska,
siis kas ta läheb siis kaaslase käest abi küsima, kas nad saavad kuidagi kahe peale selle siis lahendatud või ta küsib õpetajalt vihjeid. Et noh, see annab ju õpilasele väga palju juurde, kui ta oskab abi küsida nii kaaslaselt kui ka õpetajalt. Ja noh, ja see vastutus on just temal, et ta ise tahab tulla, mitte et õpetaja tuleb kõrvale, et tee nüüd see ülesanne ja kas sa siit nüüd siis ei näe seda, et ta peab ise olema selleks valmis. Avatud õpiruumide peamiseks eesmärgiks on anda õppetöö vastutus õpilasele ja juhendada teda selle vastutusega toime tulla. Juhendamisega saab aidata õpilastel leida viisid enda motiveerimiseks, ajaplaneerimiseks ja kaas õpilastega koostöö tegemiseks. Kõik oskused, mida kooli lõpetamise järgselt mis tahes töökohas kõrgelt hinnatakse.